Сіздермен қалдарыңыз қалай? Всем здравствуйте, как ваши дела? Сегодня хочу попробовать прочитать сказку, нашу казахскую сказку. Посмотрим, как пройдет. Сказка очень знаменитая. Именно вот это название сказки, оно стало, знаете, такой пословицей даже. А может, это была пословица, и потом придумана была сказка, не знаю. Но, в общем, название стало такой, знаете, уже макал. Пословица на казахском будет макал. Очень такое значительное, значимое, да, предложение. Сейчас прочитаю. Қарға баласын аппағым дер, кірпі баласын жұмсағым дер. Что это обозначает? Қарға — это ворона, баласы, бала — это у нас ребенок, баласы, то есть его ребенок, баласын, то есть он своего ребенка так зовет, да? То есть баласын, его ребенка, то есть ворона своего ребенка, да? Баласын, аппағым дер. Аппақ, ақ — это у нас белый, аппақ — это у нас белый, это такой белоснежный. Аппағым, вот это гым, оно такое уменьшительное, ласкательное, плюс обозначает, что это мое, то есть моя белоснежка, да, вот в этом плане, да. То есть дер — это сокращение, то есть диде, да, мы говорим депта, диде, это все переводится как говорит, называет, тут дер именно он бы так назвал, то есть ворона своего ребенка назвала бы своей белоснежкой, хотя вороны черные, да, но для него свой ребенок, такой белоснежным кажется. Кірпі баласын жұмсағым дер. Кірпі — это у нас ежик, баласын своего ребенка, жұмсағым дер. Жұмсақ — это мягкий, жұмсағым, то есть моя мягкая, да, дер назовет. То есть ежик назовет своего ребенка, наоборот, очень мягенькой, моей мягенькой, да. То есть, тут идет о любви матери к своему ребенку. Сказка про это. Очень такое длинное название, но сама сказка очень интересная. Мне очень нравится, такая очень популярная у нас у казахов. Хотя, не знаю, мне кажется, мало кто сейчас о ней знает. Давайте начнем. Сказка длинная, поэтому побыстрее начнем. Сүлеймен деген патша кірпі мен қарғаға былай деп бұйрық береді. Сүлеймен деген патша. Патша — это у нас король, помним, да? Король Сүлеймен. Кірпі мен қарғаға. Кірпі у нас еж, қарға — это у нас ворона. Мен — это такой и, да? Мен или пен, например, кірпі мен қарға. Ежику и вороне былай деп, вот так. Былай деп — это вот так. Например, сен оған былай деп айт. Ты ему вот так скажи. То есть былай деп — это вот так. Бұйрық береді. Бұйрық — приказ, береді — давать, да? То есть отдает приказ. Сен қарға бір күнде жер дүниені аралап, бір жақсы сайрайтын құстап. Сен қарға, ты ворона, бір күнде, в один день, жер дүние — это значит вся земля, да? Весь мир, всю землю, аралап. Аралау — это бродить, да, вот это, не то, что можно сказать, как путешествовать, имеется в виду бродить, да. Бір жақсы, одного хорошего, сайрайтын құстап. Сайрайтын — это у нас, который поет, то есть у нас құстар сайрайды. Помните, у нас было қораз шақырады, есек ақырады, немесе бақырады, а құстар у нас сайрайды, то есть птички поют, переводится. Хорошо поющего птицу найди. Құстап. Ол құсты менің
Бас жағыма әкеп отырғыз. Эту птицу менің бас жағыма, бас жағы это у нас изголовье, да, әкеп отырғыз, посади. Приведи, да, әкеп, приведи, отырғыз, посади. То есть эту птицу приведи ко мне и посади вот в мое изголовье. Таң атқанда ол құс мені сайрап оятсын. Таң атқанда, таң это у нас утро, ату, наступает утро, да, то есть на заре. То есть таң атқанда, на заре. Ол құс, это птица, меня разбудит. Оятсын, то есть условие, то есть пусть меня разбудит. Ал сен кірпі барып, жердің жүзін тінтіп, бір жұмсақ нәрсе тап. Ал сен кірпі, а ты еж, барып, иди, жердің жүзін тінтіп. Жердің жүзі, жер, земля, жүзі это вот, жүзі это как бы на земле, да, то есть мы говорим, адамның жүзі это лицо, а жердің жүзі это вот, поверхность земли, да, поверхность земли. Тінтіп, тінтіп это вот что-то искать. То есть иди, поищи на земле, да, на поверхности земли, бір жұмсақ нәрсе тап, одно жұмсақ, мягкое нәрсе, что-нибудь. Нәрсе это вот что-нибудь тап, найди. То есть найди. То есть ежику дают задание, да, Сулейман Патша, чтобы она нашла что-нибудь мягкое на всей вообще земле, да, самое мягкое. Ол нәрсені әкеліп, то есть нәрсе это значит мы, когда не знаем, что это, но это что-то. Ол нәрсені әкеліп, дәл менің жастығымның үстіне қой. Ол нәрсені, эту вещь, да, то есть вот, әкеліп, принеси, дәл менің, здравствуйте, дәл менің, дәл это получается, так, дәл менің, прямо, дәл это прямо, да, прямо на меня, дәл менің, прямо на мою, менің, на мою, жастық, это у нас подушка, жастығым, моя подушка, жастығымның үстіне, то есть наверх моей подушки. Қой, поставь. Мен құс сайрағанда оянамын, бетімді сол жұмсақ нәрсеге тигіземін, дейді. Я құс сайрағанда, когда запоет птицы, оянамын, ояну это просыпаться, то есть мен таңертең 7-де ояндым, я утром в 7 проснулась. Когда я проснусь, да, говорит, бетім, мое лицо, бетім, менің бетім, мое лицо, сол жұмсақ нәрсеге тисін, на эту мягкую вещь коснется, говорит. Қарға дамыл таппай, көп жерді аралап, көп құстың сайрағанын естиді. Қарға, ворона, дамыл таппай это, то есть вообще не отдыхает, да, вот, да, даже не отдохнувший, да, көп жерді аралап, көп жер, многие места аралап, то есть бродила, да, көп құстың сайрағанын, то есть естиді, слышит, көп құстың, многие птицы, как поют, да, сайрағанын, как поют многие птицы, слышит. Бірақ бұған бірде-бір құстың сайрағаны ұнамайды. Бірақ, однако, или но, бұған, ему, бірде-бір құстың, бірде-бір, то есть бір-бір, один, да, бірде-бір, то есть никто вообще, ни одной птицы пение не нравится. То есть, вот, если так пока дословно, да, то есть ему не понравилось, да, ни одно пение, да, как птицы поют. Так, сейчас потеряла.
Дауысы жақсы құс таба алмай, қарға сорлы қайғырады. Дауысы жақсы құс, дауыс, голос, жақсы, хороший, құс, птица. То есть птицу с хорошим голосом таба алмай. Табу, то есть это у нас найти, таба алмай, таба алмау, не найти, да? То есть не найдя птицу с хорошим голосом или с красивым, да? Қарға, ворона, сорлы, помните, у нас было бедная ворона, қайғырады, грустит. Это прям очень сильно грустит, когда қайғырады, прям, как бы это перевести, я сейчас напишу, сейчас не могу вспомнить, очень грустит из-за того, что не находит, да, эту птицу. Енді маған өлім келді ғой, деп таң мезгілінде шаршап шалдыққан қарға ұясына қайтады. Енді маған өлім келді ғой. Енді маған, теперь мне өлім келді ғой. Ну, то есть, если вот так перевести, теперь мне конец. То есть, өлім келді обозначает, меня теперь убьют, да? Или келді, то есть, смерть ко мне пришла. Теперь ко мне пришла смерть. То есть, теперь мне конец. Вот это значение. Деп, так, подумала, да? Таң мезгілінде, таң мезгілі, это тоже утро, на заре. Шаршап шалдыққан. Шаршап шалдығу, это одно словосочетание, обозначает очень сильно устал. Қарға, ворона, ұясына қайтады. Ұя это у нас гнездо. В свое гнездо возвращается. Қайтады, возвращается. Анасын көрген соң балапандары қарқылдай бастайды. Анасын көрген соң, ана это у нас мама, анасы их мама, да, анасын кого, то есть их маму, то есть свою маму, да. Анасын көрген соң, увидев свою маму, балапандары, птенчики, қарқылдай бастайды. Қарқылдау, то есть у нас қарға қарқылдайды, ворона каркает. Каркать это вот қарқылдау. Қарқылдай бастайды, то есть начинают каркать, увидев свою маму, да? Бұлардың қарқылдағаны қарғаға сондай әдемі, сондай нәзік көрінеді. Бұлардың қарқылдағаны, их карканье, бұлар, их карканье, қарғаға, вороне, сондай әдемі, такой красивый, сондай нәзік, такой нежный, да, көрінеді, показалось. Бұлардың қасында бұлбұл да, басқа құстар жаман сайрайтын сияқты. Бұлардың қасында, рядом с ними, да, бұлбұл да, бұлбұл это у нас самая, которая красиво поет, птичка, как же ее звали? Не воробей, Ой, я забыла, сейчас я напишу сюда тоже, забыла, как переводится булбул. Булбул это самая птица, которая самая, ну, говорят, что у нее очень красивый голос, да, то есть, вот. То есть и булбул, и другие птицы, басқа құстар, другие птицы, жаман сайрайтын болып көрінеді. Как будто болып көрінеді, показалось, жаман сайрайтын, плохо поют. То есть ей показалось, что они даже вот этот булбул плохо поет рядом с птенчиками, да? Так. Қарға қуанып, балапандарын Сүлейменге әкеліп, бас жағынан ұя салып, соған отырғызады. Қарға қуанып, обрадовалась ворона, балапандарын, своих птенчиков, Сүлейменге әкеліп, привез к Сулейману, да? Әкеліп, это привести, принести тоже может быть. Бас жағынан ұя салып, ұя салу, это построили гнездо, она построила гнездо над изголовьем Сулеймана, да? Соған отырғызады, соған туда посадила, отырғызады, посадила. Кірпі де дамыл таппай,
жердің жүзін кезіп, жұмсақ нәрсе іздейді. Кірпіде дамыл таппай, у нас уже было, кірпіде, то есть и ежик тоже не переставая, да, жердің жүзін кезіп, обойдя, да, или пройдя, или прошлась по всей поверхности земли, то есть жердің жүзін кезіп, жұмсақ нәрсе іздейді, ищет мягкую вещь. Бірақ еш жерден таба алмайды, но нигде ищет, нигде таба алмайды, не найдет. Бұл да шаршап, үңгіріне қайтып келеді. Бұл да, и она тоже, да, шаршап, уставшая, үңгіріне қайтып келеді, возвращается к берлоге. Үңгір, берлога. Еще үңгір, пещера тоже, может быть. Қайтып келеді, возвращается, да? Анасын көрген соң, балалары алдынан шығып құшақтайды. Анасын көрген соң, увидев свою маму, балалары, детки, алдынан шығып, вышли навстречу, да? Құшақтайды. Құшақта обниматься, обняли, да, свою маму. Кірпіде құшақтайды. Ежик тоже обняла. Кірпіге балаларының денесі сондай жұмсақ болып сезіледі. Кірпіге, ежику, балаларының, ее детей денесі, туловище, да, туловище, сондай жұмсақ, такой мягкой болып сезіледі. Сезілу это чувствуется, то есть почувствовалось, такими они мягкими, да, и показались. Сол жерде, сонда ол балаларын Сүлейменнің сарайына алып барып, жастығының үстіне жатқызып қояды. Сонда ол, тогда она, да, балаларын, своих детей, Сулейману сарайына алып барып, сарай это у нас дворец, Сүлейменнің сарайы, то есть дворцу Сулеймана алып барып, отвела, жастығының, подушка, да, жастығының үстіне, на поверхность, наверх подушки, жатқызып қояды, укладывает. Жатқызу это уложить. Таң атады, наступает утро. Таң это утро, атады, наступает утро. Қарғаның балапандары қарқылдай бастайды. Дети вороны, қарғаның балапандары, дети вороны, қарқылдай бастайды, начинает каркать. Сүлеймен оянып, оларға қарай бергенде, мұның бетіне кірпі балаларының тікендері қадала кетеді. Сүлеймен оянып, Сулейман, проснувшись, оларға к ним қарай бергенде, когда посмотрел, да, или, имеется в виду, повернул, наверное, голову, да, қарай бергенде, когда посмотрел на них, мұның бетіне, на его лицо бетіне, кірпі балаларының тікендері. Тікен это иголочки, да, вот эти колючие иголочки, то есть иголочки детей ежа қадала кетеді, пронзили, да, лицо. Қадалу это вот проникать, либо пронзили, қадала кетеді. Қараса, қарғаның балапандары мен кірпінің балалары екен. Қараса, когда посмотрел, қарғаның балапандары мен птенчики вороны и кірпінің балалары, дети ежа екен, оказывается. То есть, когда он посмотрел, оказывается, дети вороны, птенчики вороны и дети ежа, да? Сүлеймен ашуланып,
қарға мен кірпіні шақыртып алып, жендеттеріне бұлардың басын кесуге бұйырады. Сүлеймен ашуланып, Сулейман, разозлившись, ашуланып, это разозлиться. Қарға мен кірпіні шақыртып алып, ворону и ежа шақыртып алып, позвав к себе, например, говорят, шақыр маған. Когда вы хотите кого-то позвать, вы можете сказать, шақыршы маған, шақыр маған, позови его. Да? А шақыртып алып, то есть он приказал, да? Он позвал кого-то. Вообще в русской речи вот этого нету. Шақыртып алып, кигіздіріп алу. То есть, когда ты это делаешь не сама лично, а через кого-то. То есть ты приказываешь, это кто-то делает. Вот это добавляется артып, да, вот это все. Шақыртып алып, то есть он позвал, не сам позвал, иди сюда, а вот через кого-то их позвал, да. Шақыртып алып, жендеттеріне, жендеттер это стража. Бұлардың басын, их головы кесуге бұйырады. Кесу это резать, ну в этом случае отрубить, приказывает, бұйырады приказывает. Кесуге можно, нан кесуге можно хлеб порезать, нан кесемін. Можно, ну если это отрубить голову, тоже будет бас кесемін. Вот, не дай бог, то есть просто так. Вообще Сулейман, разозлившись, приказывает своей страже отрубить им головы, да, позвав ворону и ежа. Вот. Жазалы болған қарға мен кірпі дат тақсыр дейді. Жазалы болған наказанные, жазалы болған наказанные қарға мен кірпі, ворона и еж дат тақсыр дейді. Дат тақсыр это у нас во всех сказках, когда просят слово от короля, они начинают говорить дат тақсыр, то есть можно я скажу, да, диды говорят, то есть это такое обращение к королю. Позвольте, господин, да, тақсыр господин, позвольте, дат тақсыр, позвольте господин. Сулейман айтатынды, то есть говори, да, говори свое, что ты хотел сказать, да, дейді. Жазалы екеуі өздері істеген істің бәрін бастан аяқ баян етеді. Жазалы екеуі, опять наказанные двое, өздері істеген, өздері это то, что они сами істеген сделали. Это какое-то дело или работа. Например, менің ісім бар. Можно сказать, менің жұмысым бар. Сейчас очень часто говорим просто жұмыс. Раньше было очень в такие литературные речи «эс», да, может, встречается слово «эс». Это синонимы. «Эс» жұмыс обозначается как работа или дело. То есть они рассказали свое все, что они сделали, да, все свое дело. Бәрін, все, вот это все. Өздері істеген, істеу это что-то делать. Например, мен тамақ істедім. Я приготовил тамақ, блюдо, да. Мен жұмыс істедім. Я работал. Мен не знаю, любое слово можно взять и сделать істедім, то есть сделал. От корень «эс», да, опять «эс», корень это работа. То есть «эстеген», «эс» сделали работу, да. Все, что они сделали, в общем. Бәрін, все это. Бастан аяқ, бас это голова, аяқ нога. Бастан аяқ это такое устойчивое выражение. То есть все с начала до конца. Бастан аяқ, с начала до конца. Баян етеді. Баяндау это обозначает пересказывает. Мазмундау тоже можно сказать. Но баяндау такое более литературное слово. Баян етеді рассказывает. Можно просто написать баяндайды, да? Содан соң Сүлеймен, после этого Сүлеймен әркімге өзінің баласынан артық көретіні жоқ екен ғой. Әркімге, каждому. Помним, да, если идет «эр»,
то это обозначает все. Если начало идет еш, это никто, да, то есть ешкімге никому, әркімге каждому, ешқашан никогда, әрқашан всегда. Вот еш это такие антонимы. Әркімге, каждому, өзінің свое баласынан артық, баласы свое дитя, да, артық, то есть артық это больше. Например, даже когда по математике мы ищем, да, что больше, что меньше, говорят артық кем, артық то, что больше. То есть өзінің баласынан артық, то есть нету никого больше, чем свое дитя, да. Артық көретіні, тут көру вообще смотреть, көретіні, артық көру, это, наверное, тоже можете как одно словосочетание взять. Артық көру обозначает как бы это перевести? Артық көру обозначает нету никого лучше, да? То есть мен баламды артық көремін, если это так сказать. Хотя сейчас так не говорят, тоже литературное слово. Мен баламды артық көремін, мен баламды бәрінен артық көремін. То есть я своего ребенка, он для меня, я его считаю более важным, чем другие, да, например, другие вещи, например. Вот это артық көру, то есть артық это больше, көру это воспринимать, да, не только смотреть, еще и воспринимать. То есть я воспринимаю это приоритет вообще. Вот если вот так перевести, то это будет приоритетнее. То есть все будут любить больше своего ребенка или понимать больше, или ставить в приоритет больше, чем другие вещи, да. То есть вот это артық көру, это вот приоритетнее всего или больше всего, сильнее всего, да, любить. Это любить, уважать, вот, ставить выше, да. Вот так. Вот, в общем, әркімге өзінің баласынан артық көретіні жоқ екен ғой. Артық көретіні жоқ, то есть это никто, а каждый для себя, каждый своего ребенка, оказывается, ставит больше, ставит выше всего, да, или любит больше всего. В этом плане, то есть Сулейман понял, да, что каждая мать будет своего ребенка любить больше, чем все на свете, да. Хотя, например, даже если ребенок избалованный или какой-то грубый, да, некоторые матери это не замечают какие-то минусы, да, своих детей, потому что они их любят. Вот это значение. Баласы өзіне балдан тәтті, оттан ыстық, күннен жарық, мамықтан да жұмсақ екен ғой, деп қарға мен кірпіні жазадан босатып жіберіпті. Баласы өзіне, баласы, ребенок, да, его, каждому свой ребенок, имеется в виду, өзіне, да, каждому свой ребенок, балдан тәтті, бал это мед, тәтті вкусный, то есть слаще или вкуснее меда. Оттан ыстық, от это у нас огонь, ыстық горячий, то есть горячее, чем огонь. Күннен жарық, күн, солнце, жарық, свет, светло, да, то есть светлее, чем или ярче, чем, ярче, наверное, ярче, чем солнце. Мамықтан да жұмсақ, мамық это у нас пух, или ватка, или пух, или этот перо. Мамықтан да жұмсақ екен ғой. Это вот три в одном. Мамық у нас три перебора, да, я вам сказала. Жұмсақ мягче, то есть мягче, чем пух, да, екен ғой, оказывается. Деп так қарға мен кірпіні, ворону и ежа жазадан босатып жіберіпті. Босатып жіберу, отпустил, жазадан
жаза — это у нас наказание, то есть жазадан отпустил от наказания, то есть имеется в виду простил их, да. Вот. Вообще сказка очень классная, очень такая про материнскую любовь, да. И вот это вот название сказки «Қарға баласына аппағым дер, какой баласын жұмсағым дер», это у нас уже превратилось в пословицу, когда мать очень сильно любит своего ребенка и не замечает, например, у нас даже, знаете, ну, смуглые детки, да, вот такие қап-қара балалар, говорят, қара балалар, очень такие смуглые, такие загоревшие, особенно в селах, да, такие детки очень смугленькие. И вот говорят, қап-қара балаларды аналары, мамы их, балуют, да, или зовут аппағым. То есть, ой, моя Белоснежка, мен аппақ балам ғой, хотя ребенок смуглый, да, то есть это не обозначает, что он действительно считает его белым, да, хотя видит, что он черный ребенок. Нет, не в этом плане, имеется в виду аппағым, это уже, знаете, это уже такое очень нежное слово, обозначает, типа, моя Белоснежка, ну это даже не перевести, то есть это моя любимая Белоснежка, то есть вообще, то есть у нас белый цвет ассоциируется с таким очень чем-нибудь хорошим, очень светлым, да, и это аппағым, это вот душа моя, да, такая белоснежная, моя белоснежная душечка, вот, даже вот это значение. И, а если ребенок сам по себе смуглый, ну, некоторые смеются, да, ну, не то, что смеются, а вот просто прикалываются, говорят вот это вот пословицу, типа, «Қарға баласына аппағым дер», то есть они так прикалываются, что, типа, у тебя ребенок смугленький, и все же Белоснежка для тебя, да, вот, ну, это такое, не в токсичном варианте, это все такое в любвеобильной версии. В общем, про материнскую любовь. Ну, как вам казахская сказка? Потому что я ее читаю первый раз, именно нашу народную сказку. Надеюсь, она вам понравилась. Возможно, есть какие-то похожие сказки из других стран, но я пока не знаю, такую схожую еще не слышала. Если вы знаете, тоже пишите. Ну все, на сегодня все. Көріскенше, увидимся.